Kardom. Non neli kedo lake dak Lolangso Rongchingri alongsi do. Lapen neli keso langbom alangliphan helo. Si alangli kechengsi akeso ke paralyze, stroke lo mate ari akeng lapu thilap mate ari akeng pekok-et akeso si alangli longlo. Seta pini an alangliphan kapajutsi asonlo pini kelang abangke, non abangke alangli pen an melo. Lasi alangliphan non kedamtang neli rat athengno labangso video kepaklang sitame lake pachobai kalipinlo. Si non puthot ahokpet neli ako non me-et, non abangke 100% success lo, pen alangli non lapu thate ha. Non alangli jo la left right sitame ari pakalo, la kadokave sitame lapu tha. Nonke ari pen an alangli kachecontrol dolo, akeng pusitame lapu itha. Puta. Puta, ako thotha, lapu. Alangli non, alangli lake, alangliphan ke husi ke kiri pon nang loklok lo, alangliphan ke pon abangke, non abangke lason kiri pon puta avelo, lapu pinetha. Puta. Alangli pen an lake isi ahokpet ahakhi lo, lasi non abang pini ke kapajutsi neli kepherem tekang mate ke-ot tekangji lo, lasi ladak pran amunsin along pensi neli keso langbomlo, nanglitum kadokave ta chinilo, lasi komane a-Karbi ahem mate sumsi Karbi arat, Karbi Anglong akangpi along jongsi lason akeso do pulo tangte, prapjin pen neliphan ahumri iknon, neli nanglitum aphan labangso akeso pen kapajok ponji aphansi neli chesik iklo. Alangli kecheng angko ke alangli ke thur masi un-e, dam masi un-e, lake ahokpet alanglitumsi keso kechelangvek atumlo. Lasi non abangke Arnam akanghon, Hemphu Mukrang, Pida Sinja, Thanthili Arnam, Penghu Recho, Barithe atum akanghon pen neli alanglitum aphan jakong rang hangpi ateng pen dovai mate lake seng adovai pensi alangliphan peme ponlonglo. Lasi Karbi arat komane ahem jongsi lapuson akeso dokok pote neliphan ahumri. Neli labangso non Thangthang achiklo jutdet pen aphi lo pote puthot achiklo abang lason akeso aphan loksi kelangji. Lasi nihang nijang nirep nitur kedo-an atum sitame alangli ason akeso jongsi dokok pote nelitum along nanghumri iknon, lapen alangli ke kesovek abangphu lo, lasi kedamtang apor ahut sitame nangli chechinine pin ke dei. Chini, kado dei, chini, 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 chini. Laso ari akeng. Chini, laso ari mane koson kedam, koson ko kedam, kedam, kedam ta ku tuser, tuser, une, thune lo. Thune la, thune, keng ta, keng ta thune, keng ta une. Iri une lo, itu ta kephak lo. Mane, jat ta ono thumno thumno lo, latrine bathroom le time ta jat ta damno lo. Kalang. Lasi lake ahokpet alam. Ahokpet lo, labang abang ke. Kadokave a-Karbi atum sitame lason akeso dokok pulote nelitum aphan nanghumri tame lapen prekjam akeso le do pusitame so-arlo akeso, sopinso akeso, phugarting ba kaprek kaprek akeso do pusitame nanglitum nanghumri tame lapen ilitum Diphu Civil Hospital along sitame chelang nangji, akaprek kaprek hospital, Ayurvedic, homeopathic along ta chelang nangji, lapen neli along sitame nangchelang ik tame, lake dak kachekam mate dak kachephiji aling, neli ta keseng adovai mate habit haram tukong inam ajo pen adovai chot, neli ta lapu-an kethek reke kali, sitame prai la neli along nangkachelang atum an ke dak kachekam si ke-ong lapen keme si ke-ong, lasi nanglitum aphan lasi pachini iklo, nanglitum akeso pejok nang, lapen Arnam anong an sose Hemphu Mukrang Pida Sinja anong pathe nang pusi nanglitum aphan pachini iklo, kardom.